Halo guys, kita akan mengecek guys perkembangan indukan yang sedang mengeram di hari yang ke 12. Let's go, kita cek di kandang koloni apakah everything is okay, apakah semuanya baik-baik saja. Kita cek. Masih baik-baik saja guys, ternyata masih baik-baik saja. Tapi ini di hari yang ke-12. Di hari yang ke-12. Hari yang ke-12 guys. Nanti kita cek di hari yang ke-14 pada saat menetas. Terima kasih. Mudah-mudahan bermanfaat. Tetap semangat.